Le livre des psaumes. Livre premier, psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne se tient pas sur la voie des pécheurs et ne s'assied pas au siège des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et médite sa loi jour et nuit. Cet homme est comme un arbre planté près des ruisseaux d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit pas, tout ce qu'il fait prospère. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la balle que le vent disperse. C'est pourquoi les méchants ne tiendront pas debout dans le jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la perdition. Psaume 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, et ces vaines pensées parmi les peuples? Les rois de la terre se soulèvent, et les princes se liguent ensemble contre l'Éternel et contre son oint. Brisons leurs liens, disent-ils, et rejetons loin de nous leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Alors il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. C'est moi qui aujourd'hui t'ai engendré. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, et pour ta possession les extrémités de la terre. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les disperseras comme le vase du potier. Et maintenant, roi, soyez sages, recevez l'instruction, juge de la terre, servez l'Éternel avec crainte, et réjouissez-vous avec tremblement, baisez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite, et que vous ne périssiez dans votre voie, quand sa colère s'enflammera tout à coup. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Seigneur, qu'ils sont nombreux mes adversaires. Combien se lèvent contre moi? Beaucoup disent de moi, il n'y a pas de salut pour lui en Dieu. Mais toi, Seigneur, tu es un bouclier autour de moi, ma gloire, celui qui relève ma tête. Je crie vers le Seigneur, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car le Seigneur me soutient. Je ne crains pas les dizaines de milliers qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Seigneur. Sauve-moi, mon Dieu. Frappe à la mâchoire tous mes ennemis. Brise les dents des méchants. Du Seigneur vient le salut. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Réponds-moi quand je t'appelle, ô Dieu de ma justice. Dans l'angoisse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière, Fils des hommes. Jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité et rechercherez-vous le mensonge? Sachez que le Seigneur s'est choisi un homme fidèle. Le Seigneur entend quand je l'appelle. Tremblez et ne péchez pas. Sur votre lit, parlez en votre cœur et faites silence. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous en le Seigneur. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, Seigneur. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'au temps où abondent leurs froment et leur vin nouveau. En paix je me couche, et aussitôt je m'endors. Car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5. Écoute mes paroles, Seigneur. Prends en considération ma plainte. Entends mon cri au secours, mon roi et mon Dieu, car c'est à toi que j'adresse ma prière. Le matin, Seigneur, tu entends ma voix. Le matin, je présente mes requêtes devant toi, et j'attends avec espérance. Car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Chez toi, le méchant n'est pas reçu. Les arrogants ne peuvent pas tenir devant ta face. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr ceux qui profèrent le mensonge. L'homme de sang et de fraude, le Seigneur l'a en abomination. Mais moi, grâce à ta grande bonté, je puis entrer dans ta maison. Je me prosterne avec crainte envers ton saint temple. Conduis-moi, Seigneur, dans ta justice, à cause de mes ennemis. Aplanis ton chemin devant moi, car il n'y a pas de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est plein de malice. Leur gorge est un sépulcre ouvert. Avec leur langue, ils flattent et mentent. Déclare les coupables ô Dieu, qu'ils échouent dans leur propre complot. Chasse-les à cause de la multitude de leurs transgressions, car ils se sont révoltés contre toi.
mais que tous ceux qui se réfugient en toi se réjouissent, qu'ils poussent des cris de joie à toujours. Éteins ta protection sur eux, afin que ceux qui aiment ton nom soient dans l'allégresse, toi, Sire. Car toi, Seigneur, tu bénis le juste, tu l'entoures de ta faveur comme d'un bouclier. Psaume 6. Seigneur, ne me reprends pas dans ton courroux, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis sans force. Guéris-moi, Seigneur, car mes os sont épouvantés, mon âme est toute bouleversée. Et toi, Seigneur, jusqu'à quand? Reviens, Seigneur, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta bonté, car celui qui est parmi les morts ne peut se souvenir de toi. Qui te louera dans le séjour des morts? Je suis épuisé à force de gémir. Toute la nuit je baigne mon lit de larmes, j'arrose ma couche de mes pleurs. Mon œil est consumé par le chagrin, il a vieilli à cause de tous mes ennemis. Éloignez-vous de moi, vous tous qui commettez l'iniquité, car le Seigneur a entendu la voix de mes pleurs. Le Seigneur a entendu ma supplication. Le Seigneur accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus et saisis d'une grande terreur. Ils reculeront et seront soudain couverts de honte. Psaume 7. Seigneur mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi et délivre-moi de tous ceux qui me poursuivent. Sinon, ils me déchireront comme un lion et me mettront en pièces sans que personne me délivre. Seigneur mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, ou si j'ai dépouillé sans raison mon adversaire, alors que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule ma vie par terre et qu'il fasse coucher ma gloire dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère. Dresse-toi contre la fureur de mes adversaires. Réveille-toi pour moi, ô mon Dieu, et rends la justice. Que l'assemblée des peuples t'entoure, et, du haut du ciel, règne au-dessus d'elle. Que l'Éternel juge les peuples. Juge-moi, Seigneur, selon ma justice et selon mon intégrité, ô Très-Haut. Mets un terme à la méchanceté des méchants, et affermis le juste. Toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu Très-Haut, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juge juste, un Dieu qui manifeste chaque jour sa colère. S'il ne se retire pas, il aiguise son épée. Il bande et ajuste son arc. Il prépare pour lui des armes mortelles. Il apprête des flèches brûlantes. Voici, le méchant a conçu l'iniquité. Il est gros de malheur et il enfante le mensonge. Il a creusé un trou et l'a rendu profond. Et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son malheur retombe sur sa tête et sa violence redescend sur son crâne. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Tu as établi ta majesté au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé une forteresse contre tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as établies, je dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes soin de lui? Tu l'as fait de peu inférieur aux anges, et tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, tous les troupeaux de gros et de menu bétail, et même les bêtes des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Seigneur, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te louerai, Seigneur, de tout mon cœur. Je raconterai toutes tes œuvres merveilleuses. Je serai dans l'allégresse et je me réjouirai en toi. Je chanterai la louange de ton nom, ô Très-Haut. Mes ennemis reculent. Ils chancellent et périssent devant ta face. Car tu as défendu mon droit et ma cause. Toi qui sièges sur le trône en juste juge, tu as chassé les nations. Tu as détruit le méchant. Tu as effacé leur nom pour toujours et à perpétuité. C'en est fait de l'ennemi. Ruine éternelle.
Tu as détruit leur ville sur ville. Leur souvenir même a disparu. Et l'Éternel règne à jamais. Il a établi son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, une forteresse dans les temps de détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez l'Éternel qui a Sion pour demeure. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang versé, il s'en souvient. Il n'oublie pas le cri des affligés. Seigneur, aie pitié de moi. Vois l'affliction que me causent mes ennemis. Retire-moi des portes de la mort, afin que je publie tes louanges aux portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont tombées dans la fosse qu'elles avaient faite. Leur pied s'est pris au filet qu'elles avaient caché. L'Éternel s'est fait connaître. Il a exercé le jugement. Le méchant est enlacé dans l'œuvre de ses mains. Les méchants descendent dans le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le pauvre ne sera pas oublié à jamais. L'espérance des affligés ne périra pas pour toujours. Lève-toi, Éternel, qu'un homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les de terreur, Éternel, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son orgueil, poursuit l'affligé. Ils sont pris aux ruses qu'il a imaginées, car le méchant se glorifie de sa convoitise. Il bénit l'avare et il méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne le recherche pas. Toutes ses pensées sont, il n'y a point de Dieu. Ses voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour qu'il y prenne garde. Il souffle avec mépris sur tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne serai jamais ébranlé. De génération en génération, je serai exempt de malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la méchanceté et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Dans des lieux cachés, il assassine l'innocent. Ses yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans le secret, comme un lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour saisir le malheureux. Il saisit le malheureux et l'attire dans son filet. Il se baisse, il se tapit, et les malheureux tombent sous ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne verra jamais rien. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main, n'oublie pas les affligés. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne me demanderas pas compte, tu le vois pourtant. Car tu regardes le malheur et la souffrance pour les prendre en main. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. C'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant et du méchant. Poursuis sa méchanceté jusqu'à ce que tu n'en trouves plus. L'Éternel est roi à tout jamais. Les nations disparaîtront de son pays. Tu entends, Éternel, le désir des affligés. Tu fortifies leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour faire droit à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre ne continue plus à épouvanter. Psaume 11. C'est dans le Seigneur que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis comme un oiseau vers ta montagne? Car voici, les méchants tendent leur arc. Ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans les ténèbres sur ceux qui ont le cœur droit. Quand les fondations sont détruites, que peut faire le juste? Le Seigneur est dans son saint temple. Le Seigneur a son trône dans les cieux. Ses yeux observent. Ses regards scrutent les fils des hommes. Le Seigneur scrute le juste, mais le méchant est celui qui aime la violence. Il les hait d'une haine profonde. Sur les méchants, il fera pleuvoir des charbons ardents, du feu et du soufre. Un vent brûlant sera leur part. Car le Seigneur est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. À l'aide, Seigneur, car la piété a disparu, la fidélité s'est éteinte parmi les fils des hommes. Chacun ment à son prochain, lèvres flatteuses, cœur double, ainsi parle-t-il. Que le Seigneur retranche toutes les lèvres flatteuses et la langue qui profère de grandes paroles. Ceux qui disent « Nous triompherons par notre langue, nos lèvres sont à nous. Qui serait notre maître? À cause de l'oppression des pauvres,
à cause du gémissement des malheureux. Maintenant je me lèverai, dit le Seigneur. Je mettrai en sûreté celui qu'on insulte. Les paroles du Seigneur sont des paroles pures. Argent raffiné au creuset, épuré 7 fois en terre. Toi, Seigneur, tu les garderas. Tu nous préserveras de cette génération à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse est en honneur parmi les fils des hommes. Psaume 13. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme, et chaque jour du chagrin dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi. Éternel, mon Dieu, donne à mes yeux la lumière. De peur que je ne m'endorme du sommeil de la mort, que mon ennemi ne dise: je l'ai vaincu, et que mes adversaires ne se réjouissent de me voir chanceler. Mais moi, je me confie en ta bonté. Mon cœur est dans l'allégresse à cause de ton salut. Je chanterai à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit en son cœur: il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'y en a aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'y en a aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ces malfaisants n'ont-ils aucune connaissance? Ils dévorent mon peuple comme s'ils mangeaient du pain. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est là qu'ils ont été saisis d'épouvante, car Dieu est avec la génération des justes. Vous voulez rendre vains les desseins du pauvre, mais l'Éternel est son refuge. Oh, qui fera sortir de Sion la délivrance d'Israël? Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Seigneur, qui habitera dans ta tente sacrée? Qui demeurera sur ta montagne sainte? Celui dont la conduite est irréprochable, qui pratique la justice, qui dit la vérité du fond de son cœur, celui dont la langue ne profère aucune calomnie, qui ne fait point de mal à son prochain et ne jette pas l'insulte sur autrui, celui qui méprise l'homme vil, mais honore ceux qui craignent le Seigneur, celui qui tient son serment même quand cela lui coûte et ne revient pas sur sa parole, celui qui prête de l'argent aux pauvres sans intérêt, qui n'accepte pas de pot de vin contre l'innocent. Celui qui agit ainsi ne sera jamais ébranlé. Psaume 6. Garde-moi, mon Dieu, car c'est en toi que je cherche refuge. Je dis au Seigneur: tu es mon Seigneur. En dehors de toi, je n'ai rien de bon. Je dis au sujet des saints qui sont dans le pays: ce sont les nobles en qui réside toute ma joie. Ceux qui courent après d'autres dieux multiplieront leurs souffrances. Je ne verserai pas leur libation de sang, et je ne prononcerai pas leur nom sur mes lèvres. Seigneur, tu es toi seul ma pâte et ma coupe. C'est toi qui assures mon sort. Les lignes de partage sont tombées pour moi dans des lieux agréables. Oui, j'ai un magnifique héritage. Je bénirai le Seigneur qui me conseille. Même durant la nuit, mon cœur m'instruit. Je garde toujours les yeux fixés sur le Seigneur. Puisqu'il est à ma droite, je ne serai pas ébranlé. C'est pourquoi mon cœur est dans la joie et ma langue exulte. Mon corps aussi reposera en sécurité, car tu ne m'abandonneras pas au séjour des morts, et tu ne permettras pas que ton fidèle voie la corruption. Tu me fais connaître le chemin de la vie. Il y a abondance de joie devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Écoute, Seigneur, une juste cause. Sois attentif à mon cri. Prête l'oreille à ma prière. Elle ne vient pas de lèvres trompeuses. Que ma justification vienne de toi. Que tes yeux voient ce qui est droit. Même si tu sondes mon cœur, même si tu m'examines la nuit et que tu me mets à l'épreuve, tu ne trouveras en moi aucune malice. Ma bouche n'a pas péché. Quant aux actions des hommes, grâce à la parole de tes lèvres, je me suis tenu éloigné des voies des violents. Mes pas se sont attachés fermement à tes sentiers. Mes pieds n'ont pas trébuché. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô mon Dieu. Incline vers moi ton oreille et écoute ma parole. Fais éclater les merveilles de ta bonté. Toi qui sauves de leurs adversaires ceux qui se réfugient à ta droite.
Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Abrite-moi sous l'ombre de tes ailes, loin des méchants qui me persécutent, loin de mes ennemis mortels qui m'environnent. Ils ferment leur cœur endurci, et leur bouche parle avec arrogance. Ils m'ont traqué, ils m'entourent maintenant, les yeux fixés pour me jeter à terre. Ils ressemblent à un lion avide de proie, à un jeune lion tapi dans sa cachette. Lève-toi, Seigneur, affronte-les, fais-les plier. De ton épée, délivre-moi des méchants. De ta main, Seigneur, délivre-moi de ces hommes du monde dont la part est dans cette vie. Rassasie leur ventre de ce que tu tiens en réserve pour eux, que leurs fils s'engorgent et qu'il en reste pour leurs petits-enfants. Moi, dans ma justice, je contemplerai ta face. Au réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 18. Je t'aime, Seigneur, ma force. Le Seigneur est mon rocher, ma forteresse et mon libérateur. Mon Dieu est mon roc. C'est en lui que je cherche un refuge. Mon bouclier est la corne de mon salut, ma haute retraite. J'ai invoqué le Seigneur, qui est digne de louange, et j'ai été sauvé de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient entouré. Les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'enlaçaient. Les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué le Seigneur. J'ai crié vers mon Dieu. De son temple, il a entendu ma voix. Mon cri est parvenu jusqu'à ses oreilles. La terre a été ébranlée et a tremblé. Les fondements des montagnes ont chancelé. Ils ont été ébranlés parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines. Et de sa bouche sortait un feu dévorant. Des charbons en jaillissaient. Il a incliné les cieux et est descendu. Une sombre nuée était sous ses pieds. Il s'est avancé sur un chérubin et a volé. Il a plané sur les ailes du vent. Il a fait des ténèbres sa retraite. Sa tente autour de lui, c'étaient des eaux ténébreuses et de noirs nuages. De l'éclat qui le précédait s'avançaient des nuées chargées de grêle et de charbon de feu. Le Seigneur a tonné dans les cieux. Le Très-Haut a fait retentir sa voix. Avec la grêle et les charbons de feu, il a lancé ses flèches et dispersé mes ennemis. Il a multiplié les éclairs et les a mis en déroute. Le lit de la mer est apparu. Les fondements du monde ont été découverts. Par ta menace, Seigneur, par le souffle du vent de tes narines. Des hauteurs, il a étendu la main, il m'a saisi. Il m'a retiré des grandes eaux. Il m'a délivré de mon puissant ennemi, de ceux qui me haïssaient et qui étaient plus forts que moi. Il m'avait assailli au jour de ma détresse, mais le Seigneur a été mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. Le Seigneur m'a traité selon ma justice. Il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai suivi les voies du Seigneur. Je ne me suis pas détourné coupable de mon Dieu. Toutes ses ordonnances étaient devant moi. Je n'ai pas écarté de moi ses prescriptions. J'ai été intègre à son égard. Je me suis gardé du péché. Le Seigneur m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est fidèle, tu te montres fidèle. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Mais avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Tu sauves le peuple humble, mais tu abaisses les regards hautains. Oui, toi, Seigneur, tu fais briller ma lampe. Mon Dieu éclaire mes ténèbres. Avec toi, je fonce sur une troupe. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. La voie de Dieu est parfaite. La parole du Seigneur est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu, sinon le Seigneur? Qui est un rocher, sinon notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui rend ma voie parfaite. Il rend mes pieds pareils à ceux des biches et me fait tenir sur mes hauteurs. Il exerce mes mains au combat et mes bras tendent un arc d'airain. Tu me donnes ton bouclier de salut. Ta droite me soutient et ta bonté me fait grandir. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent pas. Je poursuis mes ennemis, je les atteins et je ne reviens pas avant de les avoir exterminés. Je les brise, ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat. Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et je détruis ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne ne les sauve.
Ils crient au Seigneur, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les écrase comme la boue des rues. Tu me délivres des attaques du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Les fils de l'étranger me flattent. Dès qu'ils entendent parler de moi, ils m'obéissent. Les fils de l'étranger défaillent. Ils sortent tremblants de leur forteresse. Le Seigneur est vivant. Béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. C'est le Dieu qui me donne les vengeances, qui range les peuples sous moi, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, Seigneur. Je chanterai ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi. Il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité pour toujours. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue céleste annonce l'œuvre de ses mains. Jour après jour, ils répandent la parole, et nuit après nuit, ils annoncent la connaissance. Ce n'est pas une parole, ce ne sont pas des discours dont la voix soit audible, mais leur harmonie résonne par toute la terre, et leur message jusqu'aux extrémités du monde. Dans les cieux, il a dressé une tente pour le soleil, et celui-ci, semblable à un époux qui sort de sa chambre nuptiale, s'élance joyeux comme un héros pour courir sa carrière. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien n'échappe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable. Il rend sages les simples. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Le commandement de l'Éternel est pur, il éclaire les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vérité, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel qui coule des rayons. Aussi ton serviteur est-il éclairé par eux. Il y a un grand salaire à les observer. Qui discernera ces erreurs? Purifie-moi de mes fautes cachées. Préserve aussi ton serviteur des péchés d'orgueil, qu'il ne domine pas sur moi, alors je serai intègre, et je serai innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, Éternel, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te mette en sûreté, qu'il t'envoie du secours depuis le sanctuaire, et qu'il te soutienne depuis Sion, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes, et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire, et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, et nous élèverons l'étendard au nom de notre Dieu. Que l'Éternel exauce toutes tes demandes. Maintenant, je sais que l'Éternel sauve son oint. Il lui répondra depuis son saint ciel, par les actes puissants du salut de sa droite. Ceux-ci se confient dans les chars, et ceux-là dans les chevaux. Mais nous invoquerons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et tombent, mais nous nous relevons et nous tenons ferme. Éternel, sauve le roi, qu'il nous réponde au jour où nous l'invoquons. Psaume 21. Le roi se réjouit de ta force, Seigneur. Quelle grande est sa joie dans les victoires que tu lui donnes. Tu lui as accordé le désir de son cœur, et tu n'as pas refusé la demande de ses lèvres. Tu es venu au-devant de lui avec de riches bénédictions. Tu as posé sur sa tête une couronne d'or pur. Il t'a demandé la vie, tu la lui as donnée. Longueur de jour à jamais et pour toujours. Grande est sa gloire. Par les victoires que tu lui as données, tu l'as revêtu de splendeur et de majesté. Oui, tu lui as accordé des bénédictions éternelles. Tu l'as rempli de joie par la présence de ta face. Car le roi se confie en le Seigneur, et par la bonté du Très-Haut, il ne sera pas ébranlé. Ta main atteindra tous tes ennemis. Ta droite saisira ceux qui te haïssent. Tu en feras, lorsqu'on paraîtra devant toi, comme une fournaise ardente. Le Seigneur les engloutira dans sa colère, et le feu les dévorera. Tu feras disparaître de la terre leurs fruits, et leur postérité d'entre les fils des hommes. S'ils méditent du mal contre toi, s'ils trament de mauvais desseins, ils ne réussiront pas, car tu les mettras en fuite. Tu bandes ton arc contre leur face. Élève-toi, Seigneur, dans ta force.
Nous chanterons, nous célébrerons ta puissance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Pourquoi restes-tu loin de mon salut, loin des paroles de mon rugissement? Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas, la nuit, et je n'ai point de repos. Pourtant tu es le Saint, tu trônes au milieu des louanges d'Israël. En toi nos pères se sont confiés. Ils se sont confiés, et tu les as délivrés. Ils ont crié vers toi, et ils ont été sauvés. Ils se sont confiés en toi, et ils n'ont pas été confus. Mais moi je suis un ver, et non un homme, l'opprobre des hommes, et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent grande la bouche, ils secouent la tête, ils se confient en l'Éternel. Que l'Éternel le délivre, qu'il le sauve, puisqu'il se complaît en lui. C'est toi qui m'as tiré du ventre de ma mère, qui m'as mis en sûreté sur les mamelles de ma mère. Dès le ventre je t'ai été confié. Dès le sein maternel, tu es mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi, car la détresse est proche, et il n'y a personne qui aide. De nombreux taureaux m'environnent. Les taureaux puissants de Bassan m'encerclent. Ils ouvrent contre moi leur gueule, pareils à un lion qui rugit et déchire. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous mes os se disloquent. Mon cœur est comme la cire. Il se fond au milieu de mes entrailles. Ma force est desséchée comme une poterie. Ma langue s'attache à mon palais. Tu m'as mis dans la poussière de la mort. Tes chiens m'environnent. Une bande de méchants m'encercle. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils me regardent. Ils me contemplent avec joie. Ils se partagent mes vêtements. Ils tirent ma tunique au sort. Mais toi, Seigneur, ne t'éloigne pas. Toi qui es ma force, hâte-toi de me secourir. Délivre mon âme du glaive, ma vie unique de la patte des chiens. Sauve-moi de la gueule du lion et des cornes des buffles. Tu m'as répondu, je proclamerai ton nom parmi mes frères. Je te louerai au milieu de l'assemblée. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Toute la postérité de Jacob, glorifiez-le. Que toute la postérité d'Israël le révère, car il n'a pas méprisé ni dédaigné l'affliction du malheureux. Il n'a pas caché sa face de lui, mais il a écouté quand il criait vers lui. De toi vient ma louange dans la grande assemblée. J'accomplirai mes vœux devant ceux qui te craignent. Les malheureux mangeront et seront rassasiés. Ceux qui cherchent l'Éternel le loueront. Que votre cœur vive à perpétuité. Toutes les extrémités de la terre s'en souviendront et reviendront à l'Éternel. Toutes les familles des nations se prosterneront devant ta face. Car le règne appartient à l'Éternel. Il domine sur les nations. Tous les riches de la terre mangeront et se prosterneront. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. Une postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Ils viendront et annonceront sa justice au peuple qui naîtra. Oui, il l'a fait. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux tranquilles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton, ce sont eux qui me consolent. Tu dresses une table devant moi en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel pour toujours. Psaume 24. À l'Éternel la terre et tout ce qu'elle contient, le monde et ceux qui l'habitent, car c'est lui qui l'a fondé sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui montera à la montagne de l'Éternel? Qui se tiendra dans son lieu saint? Celui qui a les mains pures et le cœur pur, qui n'élève pas son âme vers la fausseté et qui ne jure pas en trompant. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel et la justice du Dieu de son salut. Telle est la génération de ceux qui le cherchent, de ceux qui recherchent ta face. Dieu de Jacob, porte, élevez vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, et le roi de gloire entrera. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et vaillant, l'Éternel vaillant dans les combats. Portes,
élevez vos linteaux. Élevez-vous, porte éternelle, et le roi de gloire entre eux. Era. Qui est-il, ce roi de gloire? L'Éternel des armées. C'est lui le roi de gloire. Psaume 25. En toi, Seigneur mon Dieu, je mets ma confiance. Je me confie en toi. Ne permets pas que je sois confondu. Ne laisse pas mes ennemis triompher de moi. Aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera jamais confondu. Mais la confusion tombera sur ceux qui sont perfides sans raison. Fais-moi connaître tes voies, Seigneur. Enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité et instruis-moi, car tu es le Dieu de mon salut. En toi j'espère tout le jour. Souviens-toi, Seigneur, de ta compassion et de ta bonté, car elles sont de toute éternité. Ne te souviens pas des péchés de ma jeunesse, ni de mes révoltes. Selon ta bonté, souviens-toi de moi, toi, Seigneur, qui es bon. Bon et droit est le Seigneur. C'est pourquoi il indique aux pécheurs la voie à suivre. Il conduit les humbles dans la justice, et il enseigne aux humbles sa voie. Toutes les voies du Seigneur sont bonté et fidélité pour ceux qui gardent les exigences de son alliance. À cause de ton nom, Seigneur, pardonne mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint le Seigneur? Il lui enseignera le chemin qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur, et sa postérité héritera la terre. Le Seigneur se confie à ceux qui le craignent, et il leur fait connaître son alliance. Mes yeux sont constamment tournés vers le Seigneur, car c'est lui qui dégagera mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi, et fais-moi grâce, car je suis seul et affligé. Allège les tourments de mon cœur, et tire-moi de mes angoisses. Vois mon affliction et ma peine, et pardonne tous mes péchés. Vois combien nombreux sont mes ennemis, et quelle haine violente ils ont contre moi. Garde mon âme, et délivre-moi, que je ne sois pas confondu, car je cherche refuge en toi. Que l'intégrité et la droiture me protègent, car c'est en toi que j'espère, Seigneur. Délivre Israël, ô Dieu, de toutes ses détresses. Psaume 26. Rends-moi justice, Seigneur, car j'ai marché dans mon intégrité. Je me suis confié en le Seigneur, je n'ai pas chancelé. Éprouve-moi, Seigneur, et mets-moi à l'épreuve. Examine mes reins et mon cœur, car ta bonté est devant mes yeux, et je marche dans ta fidélité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, je ne vais pas avec les hypocrites, je hais l'assemblée des méchants, et je ne m'assieds pas avec les impies. Je lave mes mains dans l'innocence, et je fais le tour de ton autel, Seigneur, pour faire retentir la voix de la louange, et pour raconter toutes tes merveilles. Seigneur, j'aime la demeure de ta maison, le lieu où habite ta gloire. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ni ma vie avec les hommes de sang, dans les mains desquels il y a des crimes, et dont la droite est pleine de présents. Moi, je marche dans mon intégrité. Délivre-moi et aie pitié de moi. Mon pied se tient sur le terrain plat. Dans les assemblées, je bénirai le Seigneur. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est la forteresse de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes persécuteurs et mes ennemis, qui chancellent et tombent. Si une armée campe contre moi, mon cœur n'aura aucune crainte. Si la guerre s'élève contre moi, je serai plein de confiance. Une seule chose j'ai demandé à l'Éternel, je la rechercherai. Habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie, pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple, car il me cachera dans sa tente au jour du malheur. Il me protégera dans le lieu secret de sa demeure. Il m'élèvera sur un rocher, et déjà ma tête s'élève au-dessus de mes ennemis qui m'environnent. J'offrirai dans sa tente des sacrifices avec des cris de joie. Je chanterai et je célébrerai l'Éternel. Écoute ma voix quand je crie, Seigneur. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur me dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, Éternelle. Ne me cache pas ta face. Ne repousse pas ton serviteur dans ta colère. Tu as été mon secours. Ne me rejette pas et ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueille.
Enseigne-moi ta voie, Éternel. Conduis-moi dans le sentier droit à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au désir de mes adversaires, car de faux témoins se sont levés contre moi, qui ne respirent que la violence. J'aurais perdu courage si je n'avais pas cru que je verrais la bonté de l'Éternel au pays des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 28. Vers toi, Éternel, je crie. Mon rocher ne reste pas sourd envers moi, de peur que si tu te tais, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton sanctuaire très saint. Ne m'entraîne pas avec les méchants et avec ceux qui commettent l'iniquité, qui parlent de paix avec leurs prochains pendant que la malice est dans leur cœur. Traite-les selon leurs œuvres et selon la méchanceté de leurs actions. Traite-les selon l'ouvrage de leurs mains. Rends-leur ce qu'ils ont mérité, car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, ni à l'ouvrage de ses mains. Il les démolira et ne les rebâtira pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie, et je suis secouru. Mon cœur exulte, et je le célèbre par mon chant. L'Éternel est la force de son peuple, le refuge sauveur de son oint. Sauve ton peuple, et bénis ton héritage. Sois leur berger, et porte-les à jamais. Psaume 29. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel. Rendez à l'Éternel gloire et puissance. Rendez à l'Éternel la gloire due à son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel, dans la sainteté de son sanctuaire. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire tonne, l'Éternel tonne sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante, la voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel met en pièces les cèdres du Liban. Il fait bondir le Liban comme un jeune taureau, et le Sirion comme un jeune buffle. La voix de l'Éternel lance des éclairs de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait avorter des biches et dépouille les forêts. Et dans son temple tout crie. Gloire! L'Éternel était assis au-dessus du déluge. L'Éternel s'assied en roi pour l'éternité. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple en lui donnant la paix. Psaume 30. Je t'exalte, Éternel, car tu m'as relevé, et tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel mon Dieu, j'ai crié vers toi, et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre, pour que je ne descende pas dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous ses fidèles. Célébrez la sainteté de son nom, car sa colère dure un instant, mais sa grâce est pour toute la vie. Le soir arrivent les pleurs, mais le matin l'allégresse. Quand j'étais dans l'abondance, je disais, je ne serai jamais ébranlé. Éternel, par ta grâce tu avais affermi ma montagne. Tu as caché ta face, et je fus épouvanté. Éternel, j'ai crié à toi, j'ai imploré mon Seigneur. Que gagnes-tu à ma mort, à ma descente dans la fosse? La poussière te célébrera-t-elle? Proclamera-t-elle ta fidélité? Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, sois mon secours. Tu as changé mes lamentations en danse. Tu as détaché mon sac, et tu m'as revêtu de joie, afin que mon cœur chante tes louanges et ne se taise point. Éternel, mon Dieu, je te louerai à jamais. Psaume 30. Et en toi, Seigneur, j'ai cherché un refuge. Que jamais je ne sois confus dans ta justice. Délivre-moi. Incline vers moi ton oreille. Hâte-toi de me secourir. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse où je sois sauvé. Car tu es mon rocher et ma forteresse. À cause de ton nom, tu me conduiras et tu me guideras. Tire-moi du filet qu'ils m'ont tendu en secret, car toi, tu es ma refuge. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu m'as racheté, Seigneur, Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à des idoles de néant. Moi, je me confie en l'Éternel. Je serai dans l'allégresse, et je me réjouirai de ta bonté. Car tu as vu ma misère,
Tu as connu les angoisses de mon âme. Tu ne m'as pas livré entre les mains de l'ennemi. Tu as mis mes pieds au large. Aie pitié de moi, Seigneur, car je suis dans la détresse. Mon œil s'éteint de chagrin, ainsi que mon âme et mon corps. Ma vie se consume dans la douleur, et mes années dans les gémissements. Ma force défaille par ma faute, et mes os sont consumés. À cause de tous mes adversaires, je suis un objet d'opprobre pour mes voisins, un effroi pour mes amis. Ceux qui me voient dans la rue fuient loin de moi. Je suis oublié comme un mort qu'on n'a plus dans le cœur, je suis comme un vase brisé. J'entends les calomnies de la foule, l'épouvante de tous côtés. Ils se concertent contre moi, ils complotent de m'ôter la vie. Mais moi, je me confie en toi, Seigneur. Je dis, tu es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais briller ta face sur ton serviteur. Sauve-moi par ta bonté. Seigneur, que je ne sois pas confus, car je t'invoque. Que les méchants soient confondus, qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Qu'elles soient muettes. Les lèvres menteuses qui parlent avec arrogance, avec orgueil et mépris, contre le juste. Que ta bonté est grande, que tu réserves à ceux qui te craignent, que tu accordes devant les fils des hommes, à ceux qui cherchent en toi leur refuge. Tu les caches dans le secret de ta présence, loin des complots des hommes. Tu les protèges dans ta tente, loin des langues qui les attaquent. Béni soit l'Éternel, car il a montré sa bonté merveilleuse envers moi quand j'étais dans une ville assiégée. Dans mon trouble, je disais, je suis chassé de devant tes yeux. Mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Aimez l'Éternel, vous tous ses fidèles. L'Éternel garde les loyaux. Et il punit abondamment ceux qui agissent avec orgueil. Fortifiez-vous, et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Psaume 32. Heureux celui dont la transgression est pardonnée, dont le péché est couvert. Heureux l'homme à qui l'Éternel ne compte pas l'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée, car jour et nuit ta main pesait sur moi. Ma vigueur s'en allait comme par l'ardeur de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai point caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel. Et toi, tu as pardonné l'iniquité de mon péché. C'est pourquoi tout fidèle te suppliera au temps où tu te laisses trouver. Si de grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront pas. Tu es ma cachette. Tu me gardes de la détresse. Tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et t'enseignerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai mon œil sur toi. Ne soyez pas comme le cheval ou le mulet sans intelligence, qu'il faut diriger avec un morse et une bride, dont l'élan ne vient que par la contrainte. Beaucoup de douleurs atteindront le méchant, mais la bonté de l'Éternel entourera celui qui se confie en lui. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui avez le cœur droit. Psaume 33. Chantez avec allégresse à l'Éternel, vous les justes. Il convient aux hommes droits de le louer. Célébrez l'Éternel avec la harpe. Jouez pour lui sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Jouez habilement en poussant des cris de joie. Car la parole de l'Éternel est droite, et toutes ses œuvres sont faites avec fidélité. Il aime la justice et le droit. La terre est remplie de la bonté de l'Éternel. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amasse les eaux de la mer comme en un seul tas. Il met les abîmes dans des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel. Que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il a parlé, et la chose a existé. Il a commandé, et elle s'est tenue là. L'Éternel anéantit le conseil des nations. Il rend vains les projets des peuples. Le conseil de l'Éternel subsiste à toujours. Les pensées de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu, le peuple qu'il a choisi pour son héritage. Du haut des cieux, l'Éternel regarde. Il voit tous les fils des hommes. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre, lui qui forme le cœur de chacun et qui est attentif à toutes leurs actions. Le roi n'est pas sauvé par sa grande armée,
le guerrier n'échappe pas grâce à sa grande force. Le cheval est une vaine espérance pour la délivrance. Malgré sa grande puissance, il ne sauve pas. Voici, l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, pour délivrer leur âme de la mort et les faire vivre durant la famine. Notre âme attend l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier. Oui, c'est en lui que notre cœur se réjouit, car nous nous confions en son saint nom. Que ta bonté éternelle soit sur nous, comme nous espérons en toi. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel. Que les humbles l'entendent et se réjouissent. Magnifiez avec moi l'Éternel. Exaltons ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel, et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on regarde à lui, on est rayonnant de joie, et le visage ne se couvre pas de honte. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend, et il le sauve de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Goûtez et voyez que l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux souffrent de la faim et sont dans l'indigence, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire de longs jours pour voir le bonheur? Préserve ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal et fais le bien. Recherche la paix et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et ses oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Nombreux sont les malheurs du juste, mais l'Éternel le délivre de tous. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et ceux qui haïssent le juste sont coupables. L'Éternel rachète l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui cherchent en lui leur refuge ne seront pas coupables. Psaume 35. Éternel, plaide ma cause contre mes adversaires. Combat ceux qui me combattent, saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandisse la lance et le javelot contre ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent mon malheur. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet dans une fosse. Sans cause ils l'ont creusé pour mon âme. Que la ruine les surprenne à l'improviste. Que le filet qu'ils ont caché les saisisse, qu'ils y tombent et périssent, et mon âme sera dans l'allégresse en l'Éternel, elle se réjouira en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi, qui sauve l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'affligé et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, on m'accuse de choses que j'ignore, ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon, et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne. Je priais, la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais dans la tristesse. Mais quand j'ai trébuché, ils se sont rassemblés joyeux. Des misérables se sont assemblés contre moi à mon insu. Ils m'ont déchiré sans cesse. Avec les hypocrites, les moqueurs impies, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu? Arrache mon âme à leur violence, ma vie unique aux griffes des lionceaux. Je te célébrerai dans la grande assemblée. Je te louerai au milieu d'un peuple nombreux. Que mes ennemis perfides ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne clignent pas des yeux, car ils ne parlent pas de paix. Ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche béante. Ils disent « Ah, ah, notre œil a vu,
Éternel, tu l'as vu, ne te tais pas. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, pour défendre ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, notre âme est satisfaite », qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti », que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient couverts de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi, que ceux qui prennent plaisir à ma justice poussent des cris de joie et se réjouissent, qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel », qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célébrera ta justice. Elle chantera ta louange tout le jour. Psaume 36. L'oracle de la transgression parle aux méchants au fond de son cœur. La crainte de Dieu n'est pas devant ses yeux, car il se flatte à ses propres yeux, jusqu'à ce que son iniquité soit reconnue et haïe. Les paroles de sa bouche sont iniquité et tromperie. Il renonce à être sage, à faire le bien. Il médite l'iniquité sur sa couche. Il se tient sur une voie qui n'est pas bonne. Il n'a point en horreur le mal. Éternel, ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues. Ta justice est comme les montagnes de Dieu. Tes jugements sont un grand abîme. Éternel, tu sauves les hommes et les bêtes. Combien est précieuse ta bonté, ô Dieu! À l'ombre de tes ailes, les fils de l'homme cherchent un refuge. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison, et tu les abreuves au torrent de tes délices. Car auprès de toi est la source de la vie. Par ta lumière, nous voyons la lumière. Éternise ta bonté envers ceux qui te connaissent, et ta justice envers ceux qui ont le cœur droit. Que le pied de l'orgueilleux ne m'atteigne pas, et que la main des méchants ne me fasse pas fuir. Déjà, les ouvriers d'iniquité sont tombés. Ils sont renversés et ne peuvent se relever. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants. N'envie pas ceux qui font le mal, car ils sont fauchés comme l'herbe, et ils se flétrissent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel, et fais le bien. Habite le pays, et jouis de sa fidélité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à son midi. Garde le silence devant l'Éternel, et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur. Ne t'irrite pas, ce serait faire le mal, car les méchants seront retranchés. Mais ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes son lieu, et il n'y est plus. Mais les humbles posséderont le pays, et ils jouiront d'une paix abondante. Le méchant forme des projets contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit de lui, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée et bandent leur arc, pour abattre le malheureux et l'indigent, pour égorger ceux qui suivent la voie droite. Leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs se briseront. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants, car les bras des méchants seront brisés. Mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à jamais. Ils ne seront pas confus au temps du malheur, et ils seront rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périront, et les ennemis de l'Éternel seront comme la splendeur des prairies. Ils s'évanouissent en fumée. Le méchant emprunte et ne rend pas. Le juste a pitié et donne, car ceux que bénit l'Éternel posséderont le pays, mais ceux qu'il maudit seront retranchés. Par l'Éternel, les pas de l'homme sont affermis, et il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Toujours il a pitié et il prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, fais le bien, et possède à jamais, car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours protégés, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y demeureront à perpétuité.
La bouche du juste profère la sagesse, et sa langue parle la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur. Ses pas ne chancellent point. Le méchant épie le juste et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne l'abandonne pas entre ses mains et ne le condamne pas quand il est en jugement. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour que tu possèdes le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans toute sa puissance. Il s'étendait comme un arbre vert dans son sol natal. Mais il a passé, et voici, il n'est plus. Je l'ai cherché, et on ne l'a plus trouvé. Observe celui qui est intègre, et regarde l'homme droit, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Mais les rebelles sont tous détruits. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur refuge au temps de la détresse. L'Éternel les secourt et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 38. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur, car tes flèches m'ont atteint, et ta main s'est appesantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair. À cause de ton courroux, il n'y a point de paix dans mes os, à cause de mon péché, car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un lourd fardeau, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont fétides et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Tout le jour je marche dans la tristesse, car mes reins sont pleins d'inflammation, et il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis épuisé et complètement brisé. Je rugis dans l'angoisse de mon cœur. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et mes soupirs ne te sont pas cachés. Mon cœur palpite, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus avec moi. Mes amis et mes compagnons se tiennent loin de ma plaie, et mes proches se tiennent à distance. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges. Ceux qui cherchent mon malheur parlent de ruine, et méditent toute la journée des tromperies. Et moi, comme un sourd, je n'entends pas. Je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. Car c'est en toi, Éternel, que j'espère. C'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu, car je dis, qu'il ne se réjouisse pas à mon sujet, qu'il ne s'élève pas contre moi quand mon pied chancelle, car je suis près de tomber, et ma douleur est toujours devant moi, car je confesse mon iniquité. Je suis dans l'angoisse à cause de mon péché, et mes ennemis sont pleins de vie, pleins de force. Ceux qui me haïssent, sans cause, sont nombreux. Ceux qui me rendent le mal pour le bien m'attaquent parce que je recherche le bien. Éternel, ne m'abandonne pas. Mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Hâte-toi de me secourir, Seigneur, mon salut. Psaume 39. J'ai dit, je veillerai sur mes voies de peur de pécher par ma langue. Je mettrai un frein à ma bouche tant que le méchant sera devant moi. Je suis resté muet, silencieux. Je me suis tu sur le bien, et ma douleur s'est aggravée. Mon cœur s'est échauffé au-dedans de moi. Dans ma méditation, un feu s'est allumé, et j'ai dit avec ma langue, Éternel, fais-moi connaître ma fin et quelle est la mesure de mes jours, que je sache combien je suis fragile. Voici, tu as donné à mes jours la largeur de la main, et ma vie est comme un rien devant toi. Oui, tout homme debout n'est que vanité. Oui, l'homme marche comme une ombre. Oui, il s'agite en vain, il amasse, et il ne sait qui recueillera. Et maintenant, que puis-je espérer, Seigneur? Mon espérance est en toi. Délivre-moi de toutes mes transgressions. Ne me livre pas à l'opprobre du fou. Je me suis tu, je n'ouvre pas la bouche, car c'est toi qui agis. Détourne de moi tes coups. Je péris par l'effort de ta main. Quand tu châties l'homme en le punissant pour son iniquité, tu détruis comme la teigne ce qu'il a de plus cher. Oui, tout homme n'est que vanité. Écoute ma prière éternelle, et prête l'oreille à mon cri. Ne sois pas insensible à mes larmes, car je suis un étranger chez toi, un hôte comme tous mes pères. Détourne de moi ton regard, que je retrouve le sourire, avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 40. J'ai mis toute mon espérance en l'Éternel. Il s'est incliné vers moi
Il a écouté mon cri. Il m'a retiré de la fosse de destruction, du fond de la boue. Il a établi mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup le verront et craindront, et ils se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance, et qui ne se tourne pas vers les orgueilleux et les menteurs. Tu as multiplié, Éternel mon Dieu, tes merveilles et tes desseins en notre faveur. Nul ne peut se comparer à toi. Je voudrais les proclamer et les dire, mais ils sont trop nombreux pour les raconter. Tu ne désires ni sacrifice, ni offrande. Tu m'as ouvert les oreilles. Tu ne demandes ni holocauste, ni victime pour le péché. Alors j'ai dit, voici, je viens. Il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Je veux faire ta volonté, mon Dieu. Et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres, Éternel, tu le sais. Je ne cache pas ta justice dans mon cœur. Je publie ta fidélité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta vérité à la grande assemblée. Toi, Éternel, ne me refuse pas tes compassions. Que ta bonté et ta fidélité me gardent toujours, car des maux sans nombre m'environnent. Mes iniquités m'atteignent et je ne puis voir. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête et mon cœur m'abandonne. Daigne me délivrer, Éternel. Éternel, hâte-toi de me secourir, que tous ensemble ils soient honteux et confus. Ceux qui cherchent ma vie pour l'ôter, qu'ils reculent et soient couverts de honte. Ceux qui désirent mon malheur, qu'ils soient stupéfaits en raison de leur honte. Ceux qui me disent « Ah !» que tous ceux qui te cherchent se réjouissent et soient dans l'allégresse en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel !» Moi, je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 41. Heureux celui qui s'occupe du faible. Au jour du malheur, l'Éternel le délivrera. L'Éternel le gardera et lui conservera la vie. Il le rendra heureux sur la terre et ne le livrera pas au désir de ses ennemis. L'Éternel le soutiendra sur le lit de douleur. Tu transformeras entièrement son lit dans sa maladie. Moi, j'ai dit, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent du mal de moi. Quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il parle avec fausseté. Son cœur amasse de l'iniquité. Ils sortent et ils parlent. Tous ceux qui me haïssent chuchotent ensemble contre moi. Ils méditent contre moi le malheur. Une maladie funeste s'est attachée à lui. Le voilà couché, il ne se relèvera pas. Même l'homme qui était mon ami, en qui je me confiais, qui mangeait mon pain, a levé le talon contre moi. Mais toi, Éternel, aie pitié de moi et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. À ceci, je connais que tu m'aimes. C'est que mon ennemi ne triomphe pas de moi. Moi, tu m'as soutenu à cause de mon intégrité, et tu m'as établi pour toujours devant ta face. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen. Amen. Psaume 42. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je, paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit, pendant qu'on me dit tout le jour, où est ton Dieu? Je me souviens de ces choses. Et je répands mon âme au-dedans de moi. Comment j'allais avec la foule, je marchais en rang vers la maison de Dieu, au milieu des cris de joie et de louange, d'une multitude en fête. Pourquoi t'as-tu, mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Mon âme est abattue au-dedans de moi. Aussi c'est à toi que je pense depuis le pays du Jourdain, des hauteurs de l'Hermon, de la montagne de Mitsar. Un abîme appelle un abîme à la voix de tes cataractes. Toutes tes vagues et tous tes flots ont passé sur moi. Le jour, l'Éternel enverra sa bonté. La nuit, je chanterai ses louanges. J'aurai des cantiques pour le Dieu de ma vie. Je dirai à Dieu, mon rocher, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi marcherai-je en deuil sous l'oppression de l'ennemi?
Mes os se brisent quand mes adversaires m'outragent, en me disant tout le jour, où est ton Dieu? Pourquoi t'as battu mon âme? Et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Psaume 43. Rends-moi justice, ô Dieu. Défends ma cause contre une nation impie. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité, car tu es le Dieu de ma force. Pourquoi me rejettes-tu? Pourquoi marcherai-je en deuil sous l'oppression de l'ennemi? Envoie ta lumière et ta vérité. Qu'elle me guide, qu'elle me conduise à ta montagne sainte et à tes demeures. J'irai vers l'autel de Dieu, vers le Dieu de ma joie et de mon allégresse, et je te célébrerai sur la harpe, ô Dieu, mon Dieu. Pourquoi t'as battu mon âme, et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est mon salut et mon Dieu. Psaume 44. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles, nos pères nous l'ont raconté, l'œuvre que tu as faite de leurs jours aux jours anciens. Toi, par ta main, tu as chassé des nations pour les établir. Tu as frappé des peuples pour les faire croître, car ce n'est point par leur épée qu'ils ont conquis le pays, ce n'est point leur bras qui les a sauvés. Mais ta droite, ton bras est la lumière de ta face, parce que tu les aimais. C'est toi qui es mon roi, ô Dieu. Ordonne les délivrances de Jacob. Par toi, nous renverserons nos adversaires. Par ton nom, nous écraserons ceux qui s'élèvent contre nous. Car je n'ai pas confiance en mon arc, et mon épée ne me sauvera pas. Mais c'est toi qui nous sauves de nos ennemis, et qui confonds ceux qui nous haïssent. En Dieu, nous nous glorifions tout le jour, et nous célébrerons ton nom à toujours. Mais maintenant tu nous repousses, et nous couvres de honte. Et tu ne sors plus avec nos armées. Tu nous fais reculer devant l'ennemi. Et ceux qui nous haïssent nous pillent. Tu nous livres comme des brebis qu'on dévore. Tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien, et tu ne l'estimes pas à haut prix. Tu fais de nous un objet d'opprobre pour nos voisins, de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Tu fais de nous un proverbe parmi les nations, un signe de mépris parmi les peuples. Ma honte est toujours devant moi, et la confusion couvre mon visage à la voix de celui qui m'insulte et m'outrage, à la vue de l'ennemi et du vindicatif. Tout cela nous est arrivé, et nous ne t'avons pas oublié. Nous n'avons pas été infidèles à ton alliance. Notre cœur ne s'est pas retiré en arrière, et nos pas n'ont pas dévié de ton sentier quand tu nous as écrasés dans le repaire des chacals, et que tu nous as couverts de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu, et étendu nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne l'aurait-il pas découvert? Car il connaît les secrets du cœur. Mais c'est à cause de toi qu'on nous égorge tous les jours, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi. Pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi, ne nous rejette pas à toujours. Pourquoi caches-tu ta face? Oublies-tu notre misère et notre oppression? Car notre âme est abattue dans la poussière. Notre ventre est collé à la terre. Lève-toi pour nous secourir, et rachète-nous à cause de ta bonté. Psaume 45. Mon cœur bouillonne de paroles belles. Je dis, mon œuvre est pour le roi. Que ma langue soit comme la plume d'un écrivain habile. Tu es le plus beau des fils de l'homme. La grâce est répandue sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni à toujours. Ceins ton épée sur ta cuisse, ô héros. Ta majesté et ta magnificence. Et dans ta magnificence sois vainqueur. Monte sur ton char pour la cause de la vérité, de la douceur et de la justice. Et que ta droite te fasse voir des choses terribles. Tes flèches sont aiguës. Des peuples tomberont sous toi. Elles perceront le cœur des ennemis du roi. Ton trône, ô Dieu, est à toujours et à perpétuité. Le sceptre de ton règne est un sceptre de droiture. Tu aimes la justice et tu hais la méchanceté. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile de joie par-dessus tes compagnons. Tous tes vêtements sont myrrhe, aloès et casses. Des palais d'ivoire, les instruments à cordes te réjouissent. Des filles de rois sont parmi tes bien-aimés. L'épouse est à ta droite, parée d'or d'Ophir. Écoute, ma fille, vois et prête l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père.
Le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur, et tu lui rendras hommage. La fille de Tyr viendra avec des présents. Les plus riches du peuple solliciteront ta faveur. Toute resplendissante est la fille du roi dans l'intérieur du palais. Son vêtement est fait d'ouvrage d'or. On la conduit au roi en vêtements brodés. Des jeunes filles, ses compagnes, lui font cortège. On les amène vers toi. On les introduit au milieu des cris de joie et d'allégresse. Elles entrent dans le palais du roi. Tes fils seront à la place de tes pères. Tu les établiras princes sur toute la terre. Je rappellerai ton nom dans toutes les générations. Aussi les peuples te loueront éternellement et à toujours. Psaume 46. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours toujours présent dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée, quand les montagnes sont ébranlées au cœur des mers, quand les eaux mugissent et écument, que les montagnes tremblent à cause de leur soulèvement. Il y a un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le lieu saint des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle n'est pas ébranlée. Dieu la secourt dès le point du jour. Des nations s'agitent, des royaumes chancellent. Il fait entendre sa voix. La terre se fond. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. Il a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et rompu la lance. Il a brûlé par le feu les chars de guerre. Arrêtez, et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Psaume 47. Peuple, battez tous des mains. Poussez vers Dieu des cris de joie, car l'Éternel, le Très-Haut, est redoutable. Il est un grand roi sur toute la terre. Il nous assujettit des peuples, il met des nations sous nos pieds. Il nous choisit notre héritage, la gloire de Jacob qu'il aime. Dieu monte au milieu des acclamations. L'Éternel monte au son de la trompette. Chantez à notre Dieu, chantez. Chantez à notre roi, chantez, car Dieu est roi de toute la terre. Chantez un cantique. Dieu règne sur les nations, Dieu siège sur son trône saint. Les princes des peuples se réunissent au peuple du Dieu d'Abraham, car à Dieu sont les boucliers de la terre. Il est souverainement élevé. Psaume 48. L'Éternel est grand. Il est l'objet de toutes les louanges dans la cité de notre Dieu. Sur sa montagne sainte, belle est la colline, joie de toute la terre, la montagne de Sion. Du côté du nord, la cité du grand roi, Dieu dans ses palais, est connu pour une haute retraite. Car voici, les rois s'étaient ligués, ils s'étaient avancés ensemble. Ils ont regardé, et ils ont été stupéfaits, épouvantés. Ils se sont enfuis. Là, un tremblement les a saisis, une angoisse comme celle de la femme qui enfante. Ils ont été détruits par le vent d'Orient. Ce que nous avions entendu dire, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la rend ferme pour toujours. Ô Dieu, nous méditons ta bonté au milieu de ton temple, comme ton nom. Ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse. Que les filles de Juda soient dans l'allégresse. À cause de tes jugements, parcourez Sion. Faites le tour de ses murs. Comptez ses tours, observez bien son rempart. Examinez ses palais, pour le raconter à la génération future. Car c'est ici Dieu, notre Dieu, à toujours et à perpétuité. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49. Écoutez ceci, vous tous les peuples, prêtez l'oreille. Vous tous les habitants du monde, gens du peuple et gens de condition, riches et pauvres, ensemble. Ma bouche dira des paroles de sagesse, et mon cœur a des pensées pleines de sens. Je prête l'oreille aux sentences, j'ouvre mon chant sur la harpe. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, quand l'iniquité de mes adversaires m'environne? Ils se confient en leurs biens, ils se glorifient de l'abondance de leurs richesses. Ils ne peuvent se racheter l'un l'autre, ni donner à Dieu le prix de leur rançon.
Le rachat de leur âme est cher, et il ne se fera jamais pour qu'ils vivent à toujours et ne voient point la fosse, car on voit que les sages meurent. Que l'insensé et l'homme dépourvu de sens périssent également, et laissent leurs biens à d'autres. Ils pensent que leurs maisons dureront toujours, et leur demeure de génération en génération. Ils appellent des terres de leur nom, mais l'homme qui est en honneur n'y demeure pas. Il est semblable aux bêtes qui périssent. Telle est leur voie, leur folie, et ceux qui les suivent se plaisent à leur discours. Comme des brebis, ils sont mis dans le séjour des morts. La mort les dévore, et les hommes droits dominent sur eux au matin. Leur beauté se consume, le séjour des morts est leur demeure. Mais Dieu rachètera mon âme du séjour des morts, car il me prendra. Ne crains pas quand un homme s'enrichit, quand la gloire de sa maison augmente, car à sa mort, il n'emportera rien. Sa gloire ne descendra pas avec lui, qu'il se félicite pendant sa vie. On te louera, car tu te fais du bien, il ira néanmoins rejoindre la génération de ses pères, qui jamais ne verront la lumière. L'homme qui est en honneur et qui n'a pas de sens est semblable aux bêtes qui périssent. Psaume 50. Le Dieu des dieux, l'Éternel, parle et convoque la terre, depuis le lever du soleil jusqu'à son couchant. De Sion, parfaite en beauté, Dieu resplendit. Notre Dieu vient et ne reste pas en silence. Devant lui est un feu dévorant, autour de lui une violente tempête. Il appelle les cieux d'en haut et la terre pour juger son peuple. Rassemblez-moi mes fidèles, qui ont fait alliance avec moi par le sacrifice, et les cieux publient sa justice, car c'est Dieu qui est juge. Écoute mon peuple, et je parlerai. Israël, et je t'avertirai. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te reprends. Tes holocaustes sont constamment devant moi. Je ne prendrai pas de taureau dans ta maison, ni de bouc dans tes bergeries, car tous les animaux des forêts sont à moi, les bêtes des montagnes par milliers. Je connais tous les oiseaux des montagnes, et tout ce qui se meut dans les champs est à moi. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car le monde est à moi, et tout ce qu'il renferme. Mangerai-je la chair des taureaux? Boirai-je le sang des boucs? Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce, et accomplis tes vœux envers le Très-Haut. Et invoque-moi au jour de la détresse, je te délivrerai, et tu me glorifieras. Mais Dieu dit aux méchants, quoi? Tu énumères mes lois, et tu as mon alliance à la bouche, toi qui as la haine de la correction, et qui jettes mes paroles derrière toi. Si tu vois un voleur, tu te plais avec lui, et ta part est avec les adultères. Tu livres ta bouche au mal, et ta langue ourdit la fraude. Tu t'assieds, et tu parles contre ton frère. Tu diffames le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait, et je me suis tu. Tu t'es imaginé que je serais comme toi, mais je vais te reprendre, et tout mettre sous tes yeux. Comprenez donc ceci, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne déchire sans que personne délivre. Celui qui offre pour sacrifice des actions de grâce me glorifie, et à celui qui veille sur sa voie je ferai voir le salut de Dieu.